Munene mosabisa pano. Anamba kunama 2020 ndizabanga resign udino mene ndizamusira chilimba ndikumupha 2024. Black box ilipo palibe. Zambiri zabodza. Posachedwa amatuza kuti ayi ndikufuna report atakhapa na miwo. And from that time up to date palibe wamangidwa koma anthu amene achita zimenezi akuoneka mu video. Can you imagine? Kodi uchitsiru kaposa wenepa tikamena kuti president amene ndi chitsiru tikunama. This is not a pastor ichi tigawenga ichi. Chigawenga chachabe chabe. Lazaro tikamusekerera kuno kumalawi kubwera nkhondo kumalawi. Amalawi tidziwe zimenezi. Uyu tikamusekerera kumalawi kuno anthu amenyana. Tisasekerere chigawenga kali chimenechi chimene chikubisala muzina la ubusa. This is not a pastor. This is a devil. Kulibe president kumalawi kuno ngakhale kamuzu akafuna kupha munthu amachita zakabisira. Koma uyu akumenya anthu masana sana ndikumateteza zigawenga. Inu munaona kuti kamuzu akuteteza zigawenga. Kamuzu amachita zinthu wakabisira. Koma uyu akuchita kuonekeratu kuti he is the master, the dictator himself. Pacha kuti papo